Busaje Khorang tamni Bijab Painani Rangpuisa Kulokya Wngwi Sakni rifle baino Sakno Goli Kogwi Thowikha SPO khlainai busa Khorang tamni bupha Khorang Tripura sa mung modom jai Tripura koktuma mankhena patimung thaya thangwi Thowikha police patimung ambasa thanani 4.5 mile amsayo Tangsal fungo modom jai Tripura mungwi busa Khorang tamni bupha Khorang SPO khlainai ambasa thanani 4.5 mile amsaini SPO camp bisingo Sakni rifle baino Sakno Goli Kogwi thimani koktuma mankhena patimung thayo thangwi Thowikha ambasa thanani police rohorjakha koktuma bini nukhungni bororokno oboni yagulo nukhungni bororokni bwskangono khochaka police rifle tei mangkthwi nukhungni bororok bai kok samani yagulo saimankha nukhungo bini bihi khoroksa tei bwsarok Khorang tam tongo hnei busaje Khorang tamni Bijab Painani Rangpuisa Kulokyani bagino salbrumno wanama tongmani modom jai Tripura কালকা দিন একদিন চিন্তা করছে আমার তো টাকা নাই পয়সা নাই টাকা করি না কইছে এরপরে মেয়ে তিনজন আছে এরপরে বউ একজন আছে এরপরে হে কইছে আমাদের টাকা না কুলাই না চিন্তা করতাম এমনি কইছে পারিবারিক কি হল না আমার তো পরবানি চিন্তা এরপরে তো মেয়ের চিন্তা আমার চিন্তা হে আমার দুবির চিন্তা করছে কবে কবে হইছে ঘটনাটা হ্যাঁ ঘটনা কবে হইছে 7টা সময় এরপরে কইছে বেতন কম আমার টেনশন বেশি হইছে সে কইছে nukhungo tongmani jungjal rokno tui sakno butharani wansumungna harkana hnei lukurokni khakamong phiaba soikubui patimung tamo police ni chaitogui naitungmani yagulono ongkhori phainai soikubui kothama ambasani simi manik ni kokthum Chini Khorang